Mipi ho jouse sun pha. Tabang phat pha eipeuva avela, amaicham bel khom kit thei koi upa Pathen thangvah man. Eiho pon veve hi ahahpi nin na. Nute ho hi kapon ve boi a boi jiu hin. Thangboi conduct an bol le, thupi jong an sei pai pai gon hile, ka nga thim le an chai hi in. Mi jong mu ngam lou pa hi banga, amu tam chu kidang mong mong ahi tan. Ti bukim lou ka holna hi, ama hi ka nga sot pi ne. Ka chi le, kot ei kam khum in ahung potdoh tapon, ka chut teng a. Pung 10 dunga ka lhun ahin, nilhah lang pung 2 langa hi in houpi bep ahin. Insunga chu kanja che maipi bola khu the thu, nam the thu, kot ei hon mong mong lou. Ken jong ka chut ti nga jing. Ka nga doh tho tho. Ipi dinga keiho pin ta hola nang ham hol din ahet lou ma tin. Ham kha che chu in tin. Singa lang hai janga cheng ahi. Leiset chunga ka dei pen le hoi ka sah pen le ka ngailut pen chu nang tabang ahi ka ti le. Hoiya chu chu hithei dam koima chan kihoi ngailu hih ve tin. Jesun na ngailu e ka ti pen. Chua chu ama toh hin nasatah a ka hung kihet hon ahin. Ka geldoh jin. Aho hah dan dan chu, aho hah dan dan chu. Ama seina ka mu chu ipi ham tile. Keiho tabang hi mihing lungset le ngailut chang talou kahi, i lungset di um taponte leiset chunga ti ahi ama hin. U le nao, ahilou le nu le pa i sopi di jong um talou. Chule i taopi a i tilkhou va, na chan chunga lung-oi in ti ding jong lhagao mi khat jong umlou. Ahile nangho chu koi nei uvam, i na tho u ham ti hi chu. Hinla Jesun angailut pen chu tunia Pathen angailut, ngailut ti bukim lou ho ahin. Hia chu camp ka bol teng le ngailut ti bukim lou camp ka ti jiu hi, ngailut ka jao sa, Jesun angailut pen ho ka hi jiu va. Keihon Jesu ka ngailut, ka ngailut lou ka he pouvin. Jesun keiho eingailu mong mong uve ti ka seidoh nom in. Camp ka bol seh le kichen u le nupi upa hi doh jou kei ta. Amin u achon akhon akeng u abai vanga chu abai lou dimset nalai hi de hi. Ta jong hi ka promoter pau Lelem jong kho boi a boi ji nei nom. Na ning si. Lelem jong kho ji nei nom a boi boi ta ka ji nei sah lou. Lekha sim dia vah jia chu na. Ahou neo mi kai a ka pansau le khat akikai mang kit. A Thangboi mi la ahung lhadoh ajap tai khat le, ala sa thim pin nu ana kikai mang kit. Le let ma, achi thei lou touna tou ahin. Ama kho touna va in chi khat alho pil jong le lai dunga accident ji. Nungah hoi a, hoi a lin a lin khat ka kipui kit. Adam le ka tute khu ni ham thum ham hi tauvin. Ana nana sa theu ta gigin hi ji nei nom kit ahi ti kiphin phin kit ahi. Ajo ala sapa gigin hi. Tukum ka bol cha lou le ti le ka bol dam atin akiphin akiphin in. Ama hi ching a chu kei hol sa. Akihin abang khu atan ka dei le khot ka dei lou, abang la lu ka dei le tolang ka dei lou ti ngen kam sa kit le. Kai ti hol mo khe. Kiphin kiphin jeng ni lha se le kulan bol in. Van ji nei doh lou Neopi le Mary hi akichenpi pi pi kop de ka ti ahi. Iyam ta Mary na deu le Neopi to offer. Ata offer la kibol lou le numei lang hi ka lha jap ta hi na. Ningpi, Ningpi an hon nu kho kichenpi pi thi thim to ka pi tha got ken. Ai ja he ta hi. Ajo ala sanu ning cha dei na mu le tei sing u ning in ajui pai pai de ti e. Acha ho neo koma offer um ho kipuin ka ti le da ahin. Offer um jong ka um uvin, offer um lou jong ka um uvin. Hiche chu keiho hin kho hin. Ka chang ma kam teng la nu ma nu ma hin. Lai limpi ta kitung pa go go jong hi. Nungah avet jouse khat cha cha dei um sah lou. Ama hi smart hoi chu. Lekha jong thim thei ve chate ho hi le let ho go go kiti ho. Akham kham a, BA MA ngan hi vin. Min ti bukim lou tai noi sa ka le lem di di kho ta kho ka sim be kit ahi. Ipi ham o ka chai jong chu. MTh a ka chai a ta ha ka sim be kit ahi. Ka lungdong mong mong iti jong ho sim va lekha thim thei dan u degree lang jong sang thei mong mong u. Min ama totna ABC jam kho te ka ti ti le nuisat uvin. Keiho hin koima cha ka nuisat lou. Pathen phattheiboh kachan dan u. Ta, Haoneo jinu hi oi ahi chu, government oi ahi. Lekha thim a thim. Lhung athih jongle mal khat jong nenbuh khat jong adalhah lou chu. Athip dan ana hon jongle kong asop jongle. Hia chu ama ikisei neo le min inuisat uvin kachate hi kiletsahpi thei ngan chang ahi kati hi kei vang chu. Tu hi phalbi ahin, athajung na ho hi, akhut akeng u cha ahi chu. Ahile tu hin kataona lama gapui ding chu gari 10 beh angai ahi chu. Hia chu kakipui thei talou. Thangboi lunghimo kei in. Nangni chu a blood lang aboi thu hi a, apamchal ho hi boi ahi. PC kiti ho, DC kiti ho, keiho kakikhapna ho chi chom chom hi chu. Achu PC ho hi akeng akhut lang ho aboi jeh uva hi na. Dindoh a gapui a ana kigot diu, gapoh ding gari amun amun a, mi khat chu khat khat in galah hung ngai hi chu. Ahijeh chu kangapcha lheh na le na soh soh kisoh uvin ta. Ahung thei thei hung uvin, ahung mo mo in kinga uvin ta hi kadon lou ahi. Ahijong kithou jou lou. Ahijeh chu mi hi alhom in nisa hung sa le hung dimset kit tauvin te. Hinla amun amun a hi lhagao tahsa a lasa them ngan, lhagao mitlhi nei ngan ahi. Tuna amaho lah a lamkai nu, kachanu Kikim jong anunga apat na ama jong ken kamanchah ji ahi. Gollhang khat in kaji nei ding le Kikim toh kakichen le khuti lou le kakitha re ati phat na kamo api doh kit. Hui toh, hui jong amutsah kit lou hi lungset dan dan. Ahivanga kipat doh jong le kai dia toh la lit lit toh kai hah dan dan khu. Step dunga jong eima man ikai lou le chi ngam lou. Ahivanga lhagao mitlhi anei u hi kachate. Koi te tan. Pengthahna dihtah anei u hi. Mo nuisat ding khat cha umlou ahi. Malai tibukim lou ho tabang chu hitalou ahi. Kaga holdoh lai a vang chu khatcha lah ding kahepon kasei jin, Teising u ning didi kaga mu ni chun. Aham jong chu kahet thei lou. Aja cha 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 cha, chi tabang khat hao kahet chu. Abile hin beri khat akijen. Itin akihal jiem kati le mi kakihalsah ji ahi tin. Beri bang akipa sung ana khat chu. Asehcha chu kaga top le KG 3 ho ahi tin akoma nu chun. Hiche sehcha KG 3 ho a chu sung akhat chu. Hiche a sung khat chu ajoh jia, cha chu neh le chah akichoh. Chaga nao chaga ni asin kit chu. Abu hon ami hon namu kha lou diu ahi. Igel le hinkho tuni hin Jesu nei tauvin amel u jong achom tan. Sam akitan uvin ha kinoh uvin kikhel mong mong chu ahitai. Pathen jal in hallelujah. Min simin tai ni ni hon le kei kahinkho nom a nom ji. Choi kagel doh phat le. Neopi jong artist khat ahitan, thu asei jong le thim a thim. Kaga holdoh a chu aloi ho toh. Akhuva lei, lamlen pang khat ahi, mi khat leitol ahi, maibul ana kichem u. Maibul kichem chapang ho chu kakou, "Boi hung ti, hung ti, nangho kha hi, khomu lou um am?" kati le, "Um lou." "Ahing mo um am?" kati le, "Um lou," ati. Ahile, "Akiang lang ni, aboi ho um am?" kati le, "Um lou," ati. Acha chu neopi chu kaga tham a, "Boi na," kati got le, ama chu kavet le ana hi ta chu. Kahoupi le, "Hita hi ibol det det." "Api ham," ati. "Ipi ham?" tile, "Api ham," ati. Ham chu kaga le kahat chang atha. Lukhuh khat akikhuh, sangkhol pasal a pol khat aki-ah. Half pant khat akichen phuching intin. Amai lang chu vet le vui chih chih intin. Kei kalha lou ta chu. "Na kum ijat tang?" kati le, "37," ati. 27 ati jo. Ahile kavet le, kachang atha chu hin kidalha ding, kidalha nom talou. Sakhao a chu hin kihet nan kipo mang jal de kalou. Kadei val. Kanung chi chi kin adop kona la lam kakiti man kote koma kaga thum. Kaga lut le neopa kaga mu be kit. Jan ni dunga chu neopa noiya pa chu ana thi tai atiuvin. Achunga pa kamu kit. O, kare a in va kona chu kahung doh nom tapon. Ajeh chu vet la lum val na. Hiche chu kahoupi vai le. Nahung ding tam, Pathen natong a, ikitho diu tam khulanga kati le. Pathen thu ahi ding le hung in kating, thil dang ahi ding le hung hih nge ati chu. Achih dan chu. Chuva chu Reverend pa ho toh kache uva chu ni bon ne kakidop uva chong mo uva kapui u. Kan kipui u le ahung lhun chu gel bang talou tan jat. Tui noma nungah he vei khun, atui neo cha khat amun tin, vu neopi ven, atui he hoi behseh nang toh nakilou ve ti le, avon akisem a jam. Anung kadal u le, CFC hun mai kha lang peh a ho kagamat u. Ipi dinga atui toh kilou ve ti ham chu chu kama a kachi got nai ta. Nilhah khat Teising u Ning toh lupna kichu hon. U Ning hi mi len hi ja, ilup khom le tile khat nu nom lou lupna chu len a len. Chuti kinah hon le. Chamcha khat ahung kila. Neopi kisut lih lou le koi kisun lih da. Ga kisun lih u kit cha. Apu John in ve momo ve ti kisun am veu te ata. Ja dam ki jong abol te nal momo. Cha aham jong hung kikhel ta. Gospel la in san. Counseling kan bol uvin, taona kan mata am o to kisin vang chu, abai vang ti pong kate. Abai vang ahipoi. Ajeh chu akingai sisa. Tuin hou ne ho hin heta ve ata u tabang ham na kisei sa la mang ha mo mo ati ta. Ati la chu thanom u chu. Ni thum chan vang chu kho lou pi chu. Kiphalam tan thip ben to vin tin. Ta ka Mary u jong hi tho jo jo ai te hi hui am tam. Ha, saban chu jan ni love song khat ana sa a video shooting ana bol kit chu. Thenlal ana kap sa YouTuber Thenlal ge security pa to love song khat ana khum han. Mu han po po la lol han ka mi adi chu. La sa ding Bible sim ding hi ja na mai pi ge la love song chu ana sa mong mong ai ta. Lunghal ta ana ma wa YouTube ana sim kit chu. Mi avetna tui lou le, bukung khu hita jong koi lou ata khu, ka bol a dalha jing. Ni thum hi jong le na ne lou e, mi adu lou le. Ha, sabat ni, ni ho pha pha lou na jol ji va, abang la tui kan pi va jol lungdam o. Ahile nupi ho ma hi ipi bol vam ti le. A Mary ei mana, Neopi ei mana chu cheng 10 na pi gu te te, hi na bol lou diu ka ti le, na bol, na bol jing un na. Cheng 5 cha na pe ding le, cheng 1 na pe ding le, amo khut na pe hih uvin ka ti ti jing. Ni khat ni jong chu 300 lang ana kichoi in, 10 khat khat, 20 ni not. Ka la pe uvin, Lalchan a ka la pe in. Ahia chu agu a hi me neh thei akichoh uva, bazar langa che ding agel uva, adang agel thei talou. A unau te toh neh adon kituh talou ha chu. Hiche hi, ningkum a pat in request ka bol bol jing in na bol tho tho uvin na. Na lungset man uva nahon na peh u chu amo dinga ahin khuset na hi. Hia chu sum 10, 20 choi teng le lhai mang ding alou le bazar kai ding ti ho alunga ga kihol doh jiu ahin. Ta chu ana neh lou, neh lou phat chun ka check u le sakhao a Lalchan 300 lang ka check don kin jong a sakhao a ka check ni khan chu 40 kipoh kit in. Hia chu theitui kichoh a cha kichoh a bu ne talou a ta chu um ahi tan. Hiche ho chu nute hon heu tin chule sil le chen von na chohpi teng u jong le um ahi e. Mary thum le li nan chohpi sanga chu aloi dang ho toh kemoi a khat khat nan chohpi chu phajo ahi. Ahi chu von a sil le chen in bor a dim liu a kikoipi ahi jeh a chu boi lou ahi. Tu madam jong kom khat in von tampi tah an chohpi in. A chu Neopi a kap tan. Cha chu Neopi ka hoppi sah uvin, khat chu ka peh sah u le aman a it kit tan. Ahia chu shopping ka ga bol lo kit uvin. Ahi ti chu ahi e, keiho thusim chu na. Nei hethem theina uva ka sei pa hi. Nei ngailut, nei lungset u jong le thakhat in kibang tah a nei bol diu ti chu ka deisah u ahi. Marigold packet khat cheng 10 a chu a, i hon a, abon uva cha toh mi a chu apha in. Khat in achangsa cheng 10 a kichoi chu apha poi ti chu, iti na gel uvam na gel thei u le, akoi akoi nei bolpi ta hih uvin ti ahi e. Aching thei nengcha ho na pe ji ho, ahilou le nengcha ho dang dang ho chun ei koma hi ani, mi biscuit in chohpi vo chi min ipe ati jiu ahin. Adang amo chun chu chu asei talou ahin. Mary Lily chu ila api le lunghang a mi ape got jeng ahin. Kei jong sandal a jep matai jep ahin. I chate khut gui kini ahi bou ve. Nei lungset u le mol ka neh louna ding nei bolpi diu. Hichu tunin tibukim lou nikho ahi toh tunia hung ho conduct pan ahin homthona thu toh kahin sei hin tin, ka thusim u hi i sei ding ahile, ka jong angai in, nui jong angai in, ahah in na. Tun jong jingkah a insunga ka kimanchah dan ho ka ve jin, ipi ham, lungthim a hi, eiman tah i mu le i gel tabang lou hi, a leilai i lhun teng le achom ahi jin. Ipi ham phatah tah a chate hi lhagao le tahsa a. Tunia jong hi leiset a genthei jongle vangam alhun teng ule Jesu koma nom ta ding, nom kasah tah ding ti pa anei diu hi kin kathupi sah pen ahi. Hi leiset a chu ipi, sil le chen hoi, neh le chah tuitui kinei hih jongle, van gam a kim talou ding kineina chu, hiche hi dal hih uvin, lungkham hih uvin ti kin kaha seipen ahi. Ka umdan ho le, ka kai ho, lenna ho, ahilou le gigin ho, lelet kiti ho, gogo kiti ho, ningcha kiti ho hi, apilhing tauvin. Teising u Neng jong hi maisa doi talou, apilhing ahi tauvin. Hiche van gou kiti hi ipi ham chipa hi hon jong, akhol i kijil diu ahi kati. Amaho chang hin kei toh toh hi atoh uva kanung ajui uva follow tah u chu atam jo ho alen lang ho hin. Nidang a chu khuti lou chu min tibukim lou khat chu amu teng le cheng 10 ham cheng 2 ham 100 ham apeh a le hiche uva chu iti sei ding ipa uva kilhaina tabang kithoina tabang hi chu. Ei hi lungdam in tin amaho jong kipah tave toh. Hichan a chu kichai ding hilou hin. Tonsot gam khu, tibukim lou, tibukim ti um tapon, aho avai um talou ahi jeh a chu. Hiche khu kalhunna diuva, keiho jong lhagao va kadam u ngai. Kakisuh diu ngai. Hia chu kum lhung ngai, kum lhung lha lhung ngai ministry kiphu a pat na, counseling kanei uva, taokhomna hi kanman u ahi. Kichol louva tuni chan a kum 10 val kachepi u ahin. Hiche uva chun kachepi nauva kataonau point lenpi chu ipi ham tile, kanampiu damsah inlang, kanam uva khangdong mitcho albai ho khu Pakai, nangin lhagaovin khu musan ti chu ataonau thupi pen ahi. Miho hin mitcho albai tah ima koilou maithei u, keiho hin tibukim lou ho dinga katao jiu ahi. Amu jiuvin, ahung kipulun ho jong khu aheuvin. Khangdong numei chapang, pasal chapang, kum 7, kum 8, kum 10 ti ho hi, adehset a khamthei ne tam ahi. Niseh a tuhin apunin Saturday le kabol tauvin. Gal masanga chu niseh a kabol u counseling. Kalal dan, ka o hi tou dan ahitai. Tun jong abei deh pon. Hiti hin hilou e, ka o hiti lom lom a ipi lou ahi. Jingkah a pat na jan chan a ahung dungjui a chu, whiteboard ka chu counseling kabol chu 40 jong le 50 jong le ta chu kibol in, akihat dan dan chu. Tahi apun a kibol in tun jong in noi langa mi adimset in, ipi ham Pathen thu doudal le taitom atam vangin, counseling jong mi athung deh poi. Adimset thotho in. Hilai mun jong touna a-ong deh poi. Hallelujah. Tu jingkah a Pathen kathangvahna le kataona thupi pen chu chu ahi. Ajeh chu tahsan maimai tapouvin Christian hinau kum 100 lhing ahitai. Tuni chan a lhagao thu hekhen theilou le lhagao a boina lai chu alhom alhom de. Iboi lou jeh uva tuna idim jing nalai u ahin. Hichu ahi Pathen lunglhaina, Pathen kathangvah. Hilai mun a Pathen ihou uva, nampi dinga itao uva, lhagao mang imat uva, tang damlou tampi ninga ahin. Hiche lai thu kasei chai chai le damlou ho kataopi ding ahin. Pung 2 pung 3 lang le kichai ding. Hiteng chule bu kine bep de. Tuchan a hi imacha nelou a kiding ahi. Keiho dingin phat ahithei pon. Tujan jong pung 5, pung 6 kiti ding kihetalou. Nupi gai hung kipui ding. Agicha a gamlang dal an matna an poh diu. Atija hung kipu ding. Akap ma peng hung kipu ding. Ahiloule, agicha mimu hung kipu ding. Doctor langa che tau itile, nahet chule na. Kahung pa tauve, kache tauve, lou jong akap tauve. Ahivangin athilmu kha beipoi atiu le chun, amu khat um tina hi chu. Hitia chu, duty kikhelpi ding dang jong umlou, evangelist pa le kei kakhagu hon jong adoh liu tai. Eisei, eidem, eisei beh ho jong apon tho ve kathang, kapahcha uve. Hibang lom lom a, kigim a hibang lom lom a, asun ajan a an le tui jong nekhop lou a, pan kila, inam a ding, igam a ding, insunga na kitong chu, kon baipi ba seida ding ham. Hiche jong ilal lukhuh dei jeh in Pathen kathangvah in. Jan ni jan chun vang khatvei chu kamitlhi ahung doh e. Pung 4 makhai lah ahin nupi gai khat ahai talou khat ahin pouvin songgil a pat in. Ahung lhun lhun u chun, he o ahithei le phone lim nei kappeh hih uvin atin. Ipi ti ham kati le. Lamkai hon kalim u mudoh kit le, gam le lei sei kit diu ahi atin. Ahile che lamkai ho nakichat ho chu, pujal uvin lang akot gakiu uvin lang tu eimut nop lai tau hide. Che uvin lang. Houbung chairman pam, houbung head deacon pam, pastor pa in ham khat chun chi uvin lang, kot ga kiu uvin lang. Ka hai thei tapouve, ka houlha chapa. Nei taopi loi uvin kati nang ka kou uvin nang. Iti a nan taopi a, iti a hon a, ipi an bol am, number kipe to tin kihe to ta, ajol a hung kit in kati le. Ka chanu thi dei tai, oi a pi, pi sei nei him a hai tapoi atin. Akisat dot dot tan. Hiche va chun ka kia le. Tahsa chun ka thang jong atom in ka lai jong. Khatvei ni jan maman ngaloi haosa pan ahin phone kit in. Ka nao aboi se tan i kati diu tam atin. Kin ka nei hon in ka pot hon in kati. Ahung uva chun nupi thum le li ahung uvin. Amu akikan uvin, amai asel uvin. Hilang ning ana khun ading uvin, houpi di jong aumpoi. Akichat thei dan dan u chu. Dam la dam nom u ahile la, akichat nom um ta, hoilang asuh diu. Kin hiche va chu seiset toh taitom toh, tahsan toh tahsan lou puma hiche chu kana receive ma imu lou a kana um jing. Mihem hina ka gel ding le, ka thang jong atom in, ka lha jong ase. Tuna mi 20 30 taona ngaicha inga hoi kona taopi da. Thilha ho hi nati le, thilha ho lou ho chu na kitaosah ngai. I sopi pau, apum chang kei pha pa jong chu, ahung kit tan, hun jong hung kai mai thei. Ahung in iti tam na het nom uvam, ka dindoh asah nom hin ahivangin nom mo asah di jeh chun. Ahung masat nia, ati abala ananga avun le asangkhol kikamat na akipat til tabanga chu, apum chang kei a, anai jong chu akang ngan chang hi ati pum hi, hita ice kibeh tabang khun um tan ahi. Ipi jeh in, ahung in, i taopi uvin adam tan hiche va um tan. Aumna chu ahoubung mite uvin akhol tauvin ahile, ajinu hin. Taona mun a um e ti hi asei nom lou phat in, in bahar a mun khat na kam hon e ati uve. Live a ahin mu phat u chun, houhil ho, alamkai hovin ahol tauvin, achungthu akhol tauvin, apui tauvin. Khosunga nodoh ding atiuvin, haosapun kasei bangin anodoh nom pon. Ahina apanmun alahpeh tauvin, akah tauvin. Hilai khu nache da ham, Pathen nan, houbung lamkai nahi da ham atiuvin. Ken taona mun dalha thei pong kate, Pathen kahouna le, kakitaosahna mun le kataona mun ati phat in, akhuti le atiuvin upa hina chu, ECA ten alahdoh peh tauvin. Anatohna lamkai hina bro ipi tiu ham olden upa hina chu alahdoh peh tauvin. Pro pastor nate, pro pastor tiu ham, pro upa tiu ham khat na peh dan u ahi. Upa joh hile kilom. Alahpeh tauvin, hiche va chun ama hi lungleng tan tu hin mun khat na um in, lai mun a hin kam nom poi ti. Ichan gei khat a kichat um nalai in, hiche va chun ana che kit in hilai doupin, veng nom a sepai pension, doctor jong hilou, sepai pension khat khu akivetsah in. Kin lou eipeh a pat na hita hi um kai tai tin. Nanodoh ho jong dihlou, nachena pa jong dihlou kati. Abula thuphon hung ngai a chilai a hung a, ahung tahsan ahin. Pastor hon ana til uvin, ajinu ahung jong le lim akapdoh uvin ana thot jiuvin, anungjui jong mi akoi in. Ahung pension tan, doctor hilou, lou lai gajil jong hilou, mi ajan ahin. Hiche lou in anupi a pat na chu apuma jun lhai tan ta ho, pura nai lha jing, tuin ahung pan kit tan. Bible in thilha sagi pon in sagi an kipui be de ti. Amun chon na on ni teng le lut kit de ti. Tahsan a kile ngai tan, kicha tan. Hilai mun a pel tan. Adamna mun a seilap ding agu teitei tan. Abula jong ana dem hin ahung masang ahi. Adamna, adam jou an tahsan a testimony asei hin. Houbung ho umchan chu kavet le kagenthei kati aja behseh. Mi jouse chu kamu jouse chu kakicha tai ti. Ati ja ta. Hia chu Pathen jeng jong hou thei talouva, gamdang a Christian hon Pathen doudal ho ikichat tabang uva khu, aman houhil ho chu akichat ta chu. Taona kiman adamna, Pathen thu doudal ho chu akichatna ama hi kithingthing ahitan. Ahinkho lungset umtah in, akho chan dalhan tun mun khat a um in. Umden in kati jongle anom pon ahi. Hung jiji nang atin tuni jong hung le kilom in. Ahung jong le nopmo asa hih in tin. Atahsan a kicheh tokah a, sagi an kipui be chu aman athoh ngai tan. Hichong ihaimil lou diu, kapona mong mong in. Hichun tuni hin, dou ding atamin, melma atamin, Satan natohna atamin, adin mitchol bai ho vang hi kapahcha uve. Amaho hi aita pat a koiman athu hung lah lou, ngai u ngailut lou. Tuni ahung jong, ahung lou jong khohsa pouvin, tai vang lenna vang hi warning an peuvin. Amaho hi Baptist hon piam khat le kilom kit in. Kum khat na a inko a ucha mi thum mi li mitcho ahiuvin. A inko ti tau te na. Asin ding anu ahin, apa jong boi ahin. Ahi chu chu, houbung in kum khat na changpot nga ham khat apeh u chu, lenna in hichea la asah jeh a changpot peh chu apeh talou ahi. Hiche changpi doh jing ho changphung le, hiche lai a taonau maicham mun a chun Pakai in a-o jasah hen kati. Nisa lhasa neipa, gol le dai neipa, hinkho neipa Pathen ahi. Hiche mitcho khat neh dinga, houbung khat in changpot nga a-it uva anung koi chu, ane jouse chu athong u poh hih beh hen lang. Hiche changpot nga le la apeh a ane ho chu Pathen in phatthei boh u. Hiche mitcho te inko neh ding kilah a kisih lha a. Lenna in hiche lai a la sah angah lou ding, Pathen natoh angah lou ding. Fasting ni thum ni li abol jeh a, Pakai ipi katoh a ipi kasei dem tia Pakai doh ji. Lekha them ahi ve. NGO a blind school a nengcha ho amaho hi. Eipao jil talouva, Meitei pao a la asah uva, taona aman uva. Ngailutna dihtah anei u chu eiho sanga Meitei hon, mitchol bai ho ngailut joh u chu. Tuna eiho, koiham ho lhacha, Reverend Pastor koiham tuni chan a lai mitchol bai ho ahung taopi koimacha umlou pi chu. Meitei ho ahung jiu chu gal masanga chu ahung taopi uva, ahung vil uva, ahung kimupi jiu chu. Talim a viral sahsah pau, sangkhol engkeh a holoi jong khu. Meitei nu chu nan puilut u hi chu. Koi hi jong kahet lou. Kei toh na kiling e talim a semthu uva bolbol pau jong khu. Ahi chu loi khu koi company koi houbung jong kahet lou pi uva. Ahi chu loi aum e tiu le, blind ho tiu le, alung u si jeng chu. Toh kalong lam khat val val an popi uva. Hung uva, sum vang cheng khat cha jong pe pouvin na. Ahi chu kimupi uvin. Mi hon, mi tibukim lou ho ahilou le, genthei chaka ngailut ji jat dang ten, Hindu, Muslim, Sikh hon ahet u chu. Ahelou hi Christian ho bou chu. Ahivang eiho Pathen hi ngailut Pathen hi chu, eihon inei lou vang uva. Eiho toh di jouse amaho khun atoh u ta chu. Achu lenna jong cha khe tuhin kasei in, la sah nei, akai abon in, na ngailu uvin, ipi ipi nadon khom, guitar nachopiu, keyboard nachopiu. Nam mipi ho jouse chunga kakipah in, akipah dan a amahon chu hoi um le lhing asah u ta chu. Chu hoi um le lhing asah u ta chu. David Kakap in jong guitar hoitah khat ahung present uvin. Akipah thei chu kho apeh uva, la asah uva, jingkah nilhah a. Akipah u hi amaho hi. Hichun tuni hin, tibukim lou ho chanchin thu hi sei nilhum sei khovah ding kijong le kichim pon tin, amaho jong alhadai thei ahipoi. Tunin jong ahung sese, cha jong kadon u angai in, ache teng u le gari jong hi amun amun a kilah jiu, bahara pe angai in, alhun teng u le acha don na diu jong akipoh u ngai, thum thum hi ji chu kihou ahi. Hiche chu kei anu hi mi genthei lou neilou kahi in, pama hon Chinkholam na haosat sah tauve, ahao lha tai tiuvin kahao hih beh e. Kachate bahara ding jong kanei poi. Sum lon nikhat cha kakon doh thei tapoi e. Atil a chu pon ho beh kakhui a, painting ho kasem ji a, pahcha ho kasem ji a, Pathen jal a chu embroidery machine, pon khuina machine kakikoi a, kaneh kakham ding, keiman kakilo doh thou nan. Tua asun ajan a mitchol bai ho boipi ding, nampi taona, damlou taona, iboi nilhum kei le, nikhat jong cheng khat lon kakon doh khapoi. Ei ngailu lun anchang nahung thah u toh, jan jong Naga hon anchang bag khat ahung thah uvin koi ham kahepon. Chang theng ahi tiuvin. Amin jong chu Bora chun ajih uvin. Akho aning kah chu kabaihat tapoi. Hichea asun ajan a, taona manga Pathen thusei nu khu kon ipi, hoiya neh le chah kon ape ta dem. Kanei sun anchang bag khat beh atia in thot u chu. Kidang kasah dan. Lada thei hitalou chu ngailu jal a hung thau. Hiti hin nute hon abang le gutui, abang le ankam an choi uvin, abang dal an choi uvin, abang in acha an choi uvin. Tunia nampi ngailutna ho jouse ngailutna jal a vang an kaneh hamham u ahi. Anchang ahung bei a ilung ihung kham jongle Pathen in lampi ahin gong ji tan. Metui neh nom jongle Pathen in lampi ahin gong ji tan. Pathen chunga tahi by faith kakingap uva kaum jing u ahitan. Adang achat lo theng kaum pouvin. Kasei jin lungneo hiuvin tuni chana Pathen in bu le me einehsah uva song einehsah lou ilung u ilhaisah diu ahi ti chu keiho kitilkhouna ahi. Gal a hin veho khun naho hin niseh in janin Phailen bazar a kaloite ka ute khat katou le kakoma ho chu akihoulim uvin. O, sum jong adon jiu. Chinkholam kho ahao tah di dan, niseh a collection abolpi ahi ati. Ahile la, kei di mong mong a collection nabol u la kihe khapon. Natouna diu pon nakicho u le, naumna diu in lim tin nacho u le, umdan chu kati cho. Lupna touna iti kisuto to touna ho ikicho u le, acha ho kei jong collection pi a ho kapan hi khu kati. Nahon nato alhin lou teng le, ken kana dit kit ji nalai jong um ahi. Hia chu kei dinga hi asun ajan a sum le pai kidong banga gel a, ken sum kanei ta dinga gel hi mi dimset ahi. Maicham itiuvin nikhat jong chu aphung ngam tahiuvin ahin choilut uvin. Nene hin ahung thah lut uvin. Gal a hop som maicham thenso ding tiu le chun kamse kam 2000 beh lhing inte tiu hi chu gal a veho khun. 200 ahin choi uvin insunga hung thah uvin. Achu relief camp a ngan mi genthei ngen hiu chu. Insunga dinga 20 note khat nagapeu. Khat in 20 nagapeu umdan chu. Taona point chu la tam a tam, asum chu 20 kal hilou pi chu. Minu Niamtin hon jong kipana maicham ahin sem le hatah a min 10 ahin koi u hi chu. Ahi chu chi phon phat hen tampi pi a jingkah sah a kei hin kang dimdim a sum kahap ma mi hon agel u ahitan. Hia chu kangahsah u. Taona ngai chun khulanga hin pe tauvin te khulanga taopi tange kati. Melse val chu. An choi ho dang melse, atao ho ding ang melse, gal a ve ho dinga jong chi pi gel diu ta. Ahi chi tahtah chu an puhna uva houhil ho hung lunghang u. Hop som maicham a chi chai tan. Kei hi ape chai tauvin. Hilai mun hi alhut uvin. Hilai in jingkah seh le asang asang hilanga kisima agel uva. Hicha chu hung lungneo uva. Houbung hin phut le mi 2000 3000 chu aum sai tan. I houbung u thi ding ahi tiu le gichau ahi. Pakai in houbung phut dingin kei nganse poi. Chinkholam a ngansena chu mitchol bai nu le pa neilou ho vekol ding le damlou ho, ajun a e atol u khoi ding ho, doilai a kibol ho lhem ding, anom khat chacha eikipe poi, hibang lom lom a chu nei vetlel vang uvin vetlel thei kahi poi. Kachan hi chang le chun nathanom ponte. Dem jong nidem pon natin, sei jong nisei sei ngam pon natin. Ahah dan hi nahet lou joh ahi. Thuphon chungchang thua jong iboi tauvin. Chinkholam a galut le Gabriel agamu ta. Ahi chang chu jan ningkah chu Phailen a chu ECS secretary pa Gambi ham hoilam ama chu ahi tin atounu chun. Chinkholam in Gabriel amu e, achi tahtah chu ahi kama atin. Salbunga sopi mang gari jo pang khu kataopi pi jin a gari jong khu kasei khel u le ni le thum kachoh ro ahin. Eimu teng le ngailutna neitah tabang heu lam ti u sopi tabang tahsan kibang tabang eihoupi jin. Kanung kangat teng le Bible khat le he kichih thei uvin ka it uve ti khun a eu eu jin. Akihoulim uvin amaho akihoulim chan seiyin. Chinkholam in Gabriel toh akihouve amu e tin. Thil kiti hi, hilai hin seidoh le tiva iphin jiu chu hung nom lou. Ahivanga chiva kona hi ahetchil nom u chu. Naboi behseh uvin phaten ana ngai uvin a online a. Ta dem ngoi laptop toh kitho a dingdoh pai pai kit uve ta. Toh dia kitoh chai uva hilai a taona kipat chat le amaho jong kipan chat jiu ahi. Ajite achate ana sei uve. Kajipa kisil theng, kisu theng in, itai mo he dal chat ne ati chu. Notebook khat akichoi in, hoilai a chu koi dinga ko abon in ajihdoh chat chat ji ati chu khat nu hin. Lai nai la, veng nom la khat mi khat hin. Phaten ana kijihdoh uvin lang. Ajeh chu nahung talou jeh uva chu nahet thei talou hi chu. Ajeh chu nalung u dong in, namanga jong namat thei talou chu. Gollhang baba chu itia hoilai chu lhua ahilou le. Gollhang baba chun Gabriel hung dei tai ta hung sei hilou pi chu. Tu jan, jan ni jan jong ama hi tao khovah ahi, taona man ahi. Lhaga kisil thenga, tu jan jong pung 4 lang chan, mei ka oi uvin, ka tou khom uvin, atao chai sunsun, amun amun a, taona mang nom an ngol loi ka um uvin. Ahile, chiva chun, ama hi, ka sei ni jingkah chu man ding, bu ka neh u chu, ken ama hi athou nailou ka isa. Nau jong thoudoh uvin lang, tu jan tao sot in tin, jan khoa tao ji, Bible asim ji, Pathen toh kihou ji ama, lal jong lal in tin, nau jong thoudoh tang un o boi kati le ka chanu hun. Mi mu chun natho nom kei ji am ati, ama kho kitho la ma ji chu. Ahile, ahile kata. Kei jong hin an ka neh chu ka neh vava hi, ka lungthim hi kipana khat um a chu. Ipi ham khat, thanopna khat hi ka nei kei. Ahile ka room sung langa chun lut ing kating, kati towel hi, ka kileng e ta, ka ga lut le, ama chu ana kijam ta chu. Ahile ama chu hung kijam teng chule, thuthah a Gabriel hung. Na, Pathen in amanchah ji teng le ama hon kei lhu tange jong ati lou chu. Room khat penpen a hi, khat penpen in hung kimudoh ji chu. Acha chu kot ka ga hon a ka ga vet le, ka thanop lai ta na kijam phat na. O Pathen ka kipah e, nei hung vil kit tau he pa kata, Pathen ka thangvah e kati. Chinkholam room sunga lut le Gabriel ana um in ta kho. Achi tah tah chu hiti va, amu chin lou chu adei lai lai kho gop khom uva mi adem u chu. Achi phat na chu, oi Pu John ka kou va, ahoupi le. Kei Gabriel kahi e. Asun ajan a mitheng ten avahchoi chim lou na Pathen uvin. Ni thum ni le kahung vil ding nei ve ti thusep ma hung kahi ati chu. Kiboi talou chu eiho chun kihe ta chu. Gal a kona hung kha louva, Gabriel iti hung jia thu hung tha a, ahile gollhang pa iti um jia, Pathen lhagao iti vil ham ti chu, ahelou ho dinga chu, hiche kal a chu ngol thubu um talou chu. Ahet lou hi jing u chu. Achi lai la chun mi khat pa chun, hung chi vang kachi kha pon, apatep in khatvei kachi in. Kamsan lang lunga kuva ne a. Apatep in kachin boina diam he. Ka boi nai sai he. Kachi lou thu hin adih e ati e. Ahung patep dimset hi chu. Apatep a adih tapoi ta kinungle khat cha kahet lou. Jousei khat vang kahet na. Pastor Thinjang tilou dang hin jou asei lou. Pastor Lamngam toh. Amani vang chu hing changin akilep hon e. Lung mo sa pou tin, kamin lhen jong gel pou tin. Hiva kidin doh le mi dem in nagel jiuvin akidem ahipoi. Kan dem hilou pi chu ta kasei chu. Ahung in, a Bible achoi in, hiti hin chi abeng in, o tahsan chaten Bible akichipi a. Tunia Bible chang anpe chu ahol gang chan in, asim in. Bible thu toh kitoh chet Bible chipi ken akidang e chi vang hi Pathen thu dihtah ahi atin. Hepa, hepa pe sang hon nge adih e tin akhut abeh ape. Achi chia chu khulang alhun lhun a chu ahipoi ati. Chinkholam in ajou asei ahi, khatvei kasei ang chu. Pastor Seitinpa ho koma, ajou asei ahi, kasei mong mong poi. Lamkai chu jat in amit tah mua, abil a ja a, iti kikilep ta ding ham, Pathen aum e. Pastor Lamngam vang chu Pathen in phatthei aboh in, kei ding ka u te, ka in mai tah ahin, ka lung asen, ka u khu tun jong, u sopi hin a ka ngailutna chu abei deh pon. Hiche thu hi na houbung sung uva helou ho koma nahetsah ding. Hiche thu hettohsah hin napan ding ahi. Henge Pakai. Video jong um e. Ulsa long a mitlhi long liu lai hin ataovin. Mi ho taopi ding hong chu ataosah e. Taona amangin. Henge Pakai atin. Tuhin aman vang imacha aseipon, GMFDI tin demna thu jong mun khat chan aseipon. Aman atohkhompi ho khu ajah a idea jat jat na pia sung langa tai machine banga kipei e. Amun amun a jah thei thei ajang uvin. Kadem ahipon adih kasei ahi. Ipi jeh a chu kaseidoh ham tile, hilai muna apatep ho aboi khat cha cha hampoi kati chu. Hiche chu ipi asei kit tauvam tile, apatep ma chi ho le, taona manga chi ho khu, Chinkholam in doi nabol in ahung doh thei tapouve. Kolgam a ga um a chu, Athilha pau son neo khun ahil u chu. Kolgam a ama chu doi aga jil ahi. Kolgam a kama doi hoiya kala dam, ijong ikham chabe mai kimedam sah lut lut na. Isoh ikol toh kichoh that na. Tua nimu tabang kailou, tu chilai chun nimu le chu. Ka nickname chu Apple asah u chu. Nethei uva Apple. Kisan pale, ki fresh that, kidamsel, kipah. Jesu le kinei, leiset thil le kinei. Anop dan chu atepi umlou. Na, gari tol jong atol thim thim kikou hi bou chu, atol thim lou kikou lou hi bou chu. Gari tol kha ho, an hung hon kho, i umpi kha ho chun, kathi toh kana kom um nge tiu chu. Tua doi nati pa, Jesu a ngailutna pa chu amu jiu. Tuna mitchol bai ho hi, nachangin personal in khat hin pengthah sah na veng e kati, chuti nalom kahet nom. Ngailutna bihela pengthah theilou piu. Thangboi in kangailutna mitlhi amu a tuna laiya ding hi chu. Pathen thangvah um hen lang. Keiho pen ta nei ngailut them te. Jesu nei ngailut jeh a chu nang kangailut thei hi chu. Tuni dan a kona Pathen kihou theilou pi chu. Bol thu a kona Pathen kihou theilou pi chu. Gamdang a doi kijil louvin. Houin sung khat kaga lut teng le, aluchang tham ngailou pi chu. Kot kaga lut jeh a Mangboi, tua IB a natong Mangboi le nu le kei chu. Mangboi jong hi Pathen in ajah chu. Healing Pathen a kona thaneina nei chu ta, eiho group ma jao ve ta IB pa. IB jeh uva kiha kum nom lou. Lekha them mi nasa mong mong toh khompi Mangboi Singsit ho ahi. Singson Singsit kiti ho ching kit ve tau vo. Achiu jong khu koncha he ve te ti khun. Amo chi khu paral lou chu ti khun ching in tin. Haokip ho chi khu le para hin tin. Khongsai ho a khu le themkhat akisai lang khun kai jep kit in tin kibang lou chu. Amo khu ching kui ve tau vo kichi chak chu. Pathen kahung kitho ji hon chu nop chu la. Satan in ho kan kan ji hon abe be a. Mun ko tabang a hi Bible study kabol chu. Hiche mun ko chu nikhat na kaphah ji. Apa jong hi lungdong ji, abang le thah chim phat le, kilometer 20 lang lhai dai phat le chun ajao teitei ngai ta. Lal tho ji chu. Tua tabang, tua hi imachi Pathen nakitong jong kagel hih ne. Gamdang a Pathen nakitong chu kitong tabe. Gujarat, Faridabad, Noida, ahilou le Old Delhi, New Delhi, hita chu nisa routine kisem a, inao sen kikhi ga tanga i Bible seh seh kichoi a, i sakha va 20 30, ahilou le 100 kikipoh a, cha chu kipat doh a, kiche a ta chu gospel a, Jopari mu le kilut, boarding hostel mu le kita chu kiche hi chu, i program chu, ania chu soma sim kinei hi chu. Hoilang doi nasei u ham. Kakithopi ho khu dong le chun heve tau. Nasatah a Pathen in ipui un lhagao mat le, lhagao mang mat, Satan toh kidin te, Satan mat, hi o lang tabang lou. Kasei chu la, hi o lang Satan ho hi achal le kati chu me. Be teitei ngai, tohkha teitei ngai, gamdang a khu tilou chu, hun sung khat hitia iga lut le, alu hin pei tave tau. Hiti khun hung di, tu khun mu vin tin, kiphong tin, amun amun a khun, kili lhat lhut ve tau vo. Hiteng chule, Jesu min in hung tau, iti le, kulbi lang an jut diu ta chu. Lai lhang a kili lhat lhut uvin tin, abon a ta si bol la lhu jou kei uvin tin, akam akam a khun ahina kisei tave tau. Kei tui a kona, kei thingphung, people phung ho khun a, mong phung a kona, kei kau, kei doi, kei hiche va kom kom a si te ta, akam akam a hina kisei jiu ta chu. Ami ho sese Jesu min a na dalhah diu, Jesu min in dalha tau itiu le, alu pei uvin tin, kot kichu uvin tin, kulbi na kijam dan loi, kot langa lhai doh loi, hiteng chule amo chu dam tau chu o. Adam u phat le Pathen ahou jiu ta chu. Ahijeh chu, Shiv Sena te Christian dou ho chun, hiche nu hi akitha doh a, akisumang lou le, kol ho Pathen hou atam cheh cheh tai ati uva, kalim atao va tuna, hou lamkai hon eidou tabang banga amon jong eidou. Jania chu kalunghal behseh in ka status a kan jih chu. Asun ajan a study abol suh abol tou uva, Pathen kahousah ho chu akimupi uva, thudoh anei uva, Chandigarh a jong, nikhat hi program lamlen pam a, in mun ong khat kasuhtheng a, pon silo ta kakan uva, taona kamat gon, hallelujah, hallelujah, kaga ti le, information hung pai pai, madam, madam, jam loi vin e, Pathen thu dodal ho ahung tauve, natha diu ahitai atin. Ken jong cha chu mipi ho chu kakigot tup sa, kapon khai hong cha tamjo kadalhau. Kakisem uva, hallelujah, hallelujah, Pathen in koi tabang damna chang nom hon damna chang thei Jesun apeh ding ahi katiu le. Forest a officer khat, CID lentah khat keiho suboi dinga kalah uva hung tou masapen pa chu dam masapen. Punjabi ho ja ta hi Punjab ma Pastor Raju toh kithoa pang ta. Officer chu forest a natong, ama chu CID a hung kipedoh a, ken kana photchet ding, kan kulkul le nahung chat diu ta kihou le, keihon jong CID kanei kit u chu. Amon thu ahin peh chat u. Ahi chua forest a officer pa chun, Jesu dan ta, pengthah dan ta, testimony asei chu Punjab sunga kithang chu. Ta jong chenna ding neilou a hung kinodoh, U Kaimang hung a. Hoicha. He kati hiu. Amaho thusim jong kana he in. Ta hi, eila in mun neilou mi khut noiya kicheng hi jan na. Chenna ding neilou lom lom a hung kinodoh a, boi a suhna ding neilou ho chu kihetto ding ahi. Khopi lentah khat inei uvin. Ahi chua khu, cha gadom ving kating a, akinodoh le hung doh ho chenna ding jong umsa ahi. Lungkham lou ding ahi. Meitei gal a hung jam ho relief camp a imu uvin, ta Kuki gal a jam ho Kuki khu mama ichen diu ahi. Kuki gal a jam, gal jam ding ho adimset um tan, lungneo hih uvin lang. Ajeh chong le kihetto ngai e, thil hi na. Ken imacha kahepon. Tuin hiche nahung potdoh nau le nakinodoh nau khu mun a, khu ngahpa le vaihompa le sun le jan pipa chu hingjing Pathen ahi. Go le dai jong anei in aman na, ni le lha jong anei in, hui le go jong anei e. Achu chu nalungthim hijat bou chu kikoi uvin a. Kuki gal, lhagao gal dihtah, tuna gal jam masapen ho hi avangpha nei ve. Christian nahi jeh a, nataona man jeh a, Christian hina gal, akei bangin gamdang a la koiman nan engbol tapon tin. Atuna Kuki mi nahi a, Kuki cha nahi a, nahung gal jam a, tuna chilai a taona naman a nampi mun a gong nai e, ilung u ineosah lou diu ahi ti chu, Pakai mina ikitepnau ahin. Hiche gal chu Pathen in aboncha ken handle nante. Tahsa gal a bon eivenbit u le, lhagao gal a chu iti eivenbit ta diu ham. Api ol mong mong ta chu. Taona naman jeh le, nadam jeh le, nampi a dinga natao jeh a nahung kinodoh akiti chu. Hiche kal a chu mi vangpha um talou ahi. Bible chang khat in sim inge kating, Tilkhou 23 a kahin kakichai den in. Tuni hin phat hi alhom jin. Tibukim le ho nikho hile, amaho jong, aja thusei pan aseina ma. Kamitlhi lon le kho kamu ji tahe. Bai chi he thum a kai jong sei nang chi va pa na he na. Hin sim in nang. Chilai chan hin sim o chi ipi ya nam chi. 12 chan hin sim o chi va pa. Ma kai jong chi sei na. Galatia bung 3, chang 1 apat a 12. Dan thu vang hilouva tahsan vang. Vo lungthim bei Galatia mi ho. Namitmu tah uva. Vo lungthim. Galatia bung 3, chang 1 apat a 12. Dan thu vang hilouva tahsan vang. Vo lungthim bei Galatia mi ho. Namitmu tah uva. Jesu Christa thingpel a kikhetbeh chu kichen tah a kiphongdoh ahitai. Jesu Christa thingpel a kikhetbeh chu kichen tah a kiphongdoh ahitai. Koiham najol lhauva? Keiman nangho a konin hiche thu maicha hi kahet nome. Lhagao nachan u chu dan thu a chonna a kon ham, tahsan thu najah uva kon ham? Nangho chutobang loma chu lungthim bei a nahiuvem? Lhagao a kipana hesoh genthei nathoh u hitam? Hiti chu ahile, moh jense tahbeh ahi. Lhagao napeh uva chule, nalah uva thil ham. Hiti chu ahile, moh jense tahbeh ahi. Lhagao napeh uva chule, nalah uva thilbol kidang bol jeh a chun, danthu a nachon jeh uva abol ji ham, tahsan thu jah jeh a abol ji ham? Chutia chu Abraham in Pathen atahsan ahile, hichu ama dinga chonphat tia kisun ahitai. Hiche jeh chun atahsan ho chengse chu Abraham chate ahiuve ti heuvin. Pathen in chidang namdang ho chu tahsan vanga them achansah ding ahi, ti chu ahe masan, Pathen lekhabun, nangma a kona chitin le namtin phattheina, chitin le namtin phattheina chang ding ahi, tia masang peh a hiche sa ahitai. Chuti ahi jeh chun tahsan a kon chengse chu mi tahsan umtah Abraham chutoh phattheina changkhom ahitauve. Ajeh chu danthu a chon chengse chu sapset changa ahiuve. Ijeh inem itile akisun e, koi hile danthu bu a kisun chengse nit jom jing lou chu sapset chang ding ahi. Ahivangin danthu a chonin Pathen anga koima them achangpoi ti akichen e. Ajeh chu michonpha chu atahsan vanga hing ding ahi kitia ahi. Chule danthu chu tahsan a kon ahipoi. Ahinla athu a chon a chu hichenga chu hing ding ahi. Amen. Athupi ana hoitah na ngaina uva. Danthu vang hilouva tahsan vang ati. Solchah Paul in Galatia mite thu ijat ham aseipeh jou nung le, angailutna aphatchet nung le, Pathen thuhing tampi ahet nunga, akipa nung uva, alhadai louna ding uva tilkhouna lekha ana thot chu ahi. Ipi jeh inem itile, amaho chun atamjo chu, lhagao va kipah tah a Jesu chu kahuhhingpa le kalengpa ahi tia asan u ahi. Miching ho, houhil ho, ahiloule, danthu sun ho, danthu lekha them ho chun, hiche akipanau, Christa kona akipanau chu amanna teitei ding le, hiche chu danthu vanga chamkimna le kipana aume ti hi, amaho lungthim a akhum got teitei uva, akipanau chu asuhmang got u. Lhagao va nakipanau chu tahsa a nasuhmang got u hitam ati chu. Tuna eiho ding jong ahi. O, Galatia mite dinga lekha kithot in eiho ding jong ahi. Danthu chu Pathen in khonunga thilpha umna ding lima ikikaihoina diuva ana sem chu. Old Testament hi dan ngan chang hi chu nale. Ahile tunin hiche dan chu eihon ijui chamkim talou diu. Hiche dan a chu sochatna, hiche dan a chu chamkimna aumlou phatna chu adan sem hi asubukim a Jesu amatah ahung ta chu. Tuna dan jouse asumang ding hilouva, asubulhit dinga Nazareth Jesu, kum 2000 masanga Calvary Cross a ichonsetna jouseu thinglhang geiya poh a, akhetbeh tha a, hiche dan a ikikaihoina jouseu le ina jo talou dan chu Jesun Cross a thingkil a khetbeh ahitai. Hia chu tuna themchang ahi tauvin, tuni hi dan vanga sohcha ding hitalouvin, Jesu Christa ngailut le tahsan vanga sohchang ding ihi jo tauve. Asohcha ding joh ihi tauve. Hijeh chun hichea hin Galatia mite tilkhouna chun danthu vang ahipoi, tahsan vang joh ahi ti ta chu. Amahon danthu chu khouteh a, danthu a semthu pau chu achepi uva. Hiche danthu a chu kivaihom a, miho lhagao va kipana ahalna pau chu dan a kan got u chu. Paul nomlou pi chu. Danthu a chun lhagao sochatna le lungmonna aumpoi atipeh ta chu. Jesu Christa vanga Abraham in atahsan vanga gou alo a, cha ahi ta jeh a chu, atahsan chate jouse dinga ipau chu Abraham hita chu. Abraham son ihi tau chu. Hallelujah. Abraham chun dan asubulhit hilouvin, tahsan vang ahi. Amen. Hia chu tuna eiho jong hiche chu chang ihi tau le, tuna ipi ham i olmona diu. Lhepna tam a tam di chu me, atam mong mong e, atam mong mong e. Jan nilhah khat jong chun, gollhang chapang khat ahoulim chu kalung ase mong mong in. Ama hi Jiri lang ho hile kilom in, henu tin hoi. Kalunggel khat seita ding e ti, ipi ti ham boi kati le. Kei jong nam natong mi khat kahi in. Tahsan lou ding le alunghang sa le adem ding sa kakigot chun nasei jouseu chu kama in katahsan pon kalung ahang in. Taona kamang kit in Pakai, kei ahilou ding sa kakigot jeh a boi kahin tuhin, ahile, hiche nathutah mong mong ahile, neihetsan tin kei le ken kipatepna kanei e ti chu. My life a pang jing ahi. Kipatepna kanei in taona kaman in, hiche va hin kei jong Bible chang hi kaga phang in ahile. Nangman lhagao tapou tahsan hih in. Pakai a kon ahi ahilou patep in lang kholtoh in lang tin. Kana khol lou ahi ati chu. Patep in khol in ati nalai ati chu. Ahile kalung ahang in nakipao jong la kama, thuphon ding nan tahdoh jong la kama, kakigel tai ti chu kei hi iti mi san hih in lang. Lhagao ho chu patep in lang kholtoh in lang. Pakai a kon ahi ahilou phachen in ati phat chun. Taona phat tah tah kaman le. Na u lei tiam, ita Pakai chu o kija lou ham kati. Vo nao anti pa khu hilouvin na. Christian te tahsan chate chu Pakai in ama hung na ding chu la rapture hung hi dei tan. Lhagao va Pathen kihou a, lhagao, lhagao ti le, lhagao lhun mang ho pou. Atahsan jong um kit ji nalai, kaning a kital dan. Thulhung ahung tan, ahi ti tan. Hiche ho pi chu gao a pam ding la kanom poi. Pakai chun a o eijahsah ding ti hi kana taona chu kan geldoh in. Ahile nang hin la mi nataopi in nan man jin na YouTube hi kana vet jing e ti chu. Khatvei cha kasudam nati khapon. Ahi chulai tah jeh chun kalung adong kit in. Chinkholam khun kasudam, kanodoh, kabol anti popo le amam nati khapon. Ahi chulai tah jeh chun kalung adong kit in. Chinkholam khun kasudam, kanodoh, kabol anti popo le ama hi kei zero kahi, imacha kabol thei poi nati kit jin, na point ding hi kamu thei lou ahi ti chu. Lungthim sel hi kei zero kahi, imacha kabol thei poi nati kit jin, na point ding hi kamu thei kit jin, na point ding hi kamu thei lou ahi ti chu. Lungthim sel a tuni jong avet de ama in houpi e. Ahi chua chun Pakai in khatvei beh. Ahi chua chun Pakai in khatvei beh. I khang sunga hin a ona mite i houpi lou le. Iti chu lhagao a Pathen kiti thei dem kati e. Tun vang adihchat pa kaja tan, Pakai o kaja tan, tun thi jong lang kho ta he e. Hoi tah a phachen ho khol ho hi boi lou. Adou ding le ahilou sa ni nunung phat le, kei Pathen kahi ti hung ding, thil kidang hung ding ti e, chi hi tai me ta, hung ding ti e, chi hi tai me ta, ahilou langa chu kapan le le, group ho a i galut le, ginchat lai lai ho nan dem u le cha chu kei jong cha dem a kana pan ahin. Doi le kau jong um thei hi kan tia, side na kan koi doh a phatah a taona kan man a, Bible kaga phodoh le kaphongdoh chan e. Akhuti le, ka in a kakikoi ka Bible thu chu kachepi a, taona kakiman a, hiche toh kitoh ham kitoh lou ham kin kakivet ding ahin, avah le le ho kavet lou ding ahi. Tunin vang kamu chin chep tai. Kanu le kapan atahsan lou jong le hethem lou jeh, hethem angai, lunghan angai ahi. Ahethem lou ho chu oimo jong ngai, ahethem lou ahi. Lhagao va bou het khan ahi jeh a, tahsa mihing te lunggel a kihe khan thei talou. Tuna he khan thei ho jouse jal in Pathen kathangvah in. I lhom pouve. Atam e, amun a sanga online a tam in. Amun amun a taokhom nau, a worship ho in thot jiu kei hon taona kamanpi pi jing uve. Delhi a jong atam uve. Bangalore a jong atam uve. Moreh a jong atam uve. Amun amun a. Shillong a jong Pathen tahsan chate eiho sanga muntina dingdet ahiuve. Tunin he khan thei ho jong dingdet ute, hepa ni hung vil teng ule, athu ahet nom a, kin live jong kikap da tan, imacha cha kihetsah da taleu kati chu. Eiho iboi di jeh uva hi kalunggim kit jeh a. Anop dan, atui dan, aloupi dan. Dan kisem thua kipuihoi hi loupiu chu. Tahsan vanga muchin ihiu chu me. Tuna nangho koi ham kan phone a kan jol a chilai a hung. Ka hou hung hou uvin lang, ka in a hung uvin lang, nei hung tahsan uvin kati kha am? Na patim a, na jah a, na tahsan a, Pathen in nampi avil na o, na jah jah hung nai chu. Koi ham na sudai thei ding? Semthu dan in kan jou pouvinte. Semthu dan in hen jou pouvinte. Kei jong eina hen jou poi. Ka changkai vangin kum 19 ka hung ding e. Kan neipu khu dang tau iti jiem ti nang dong leu. Ahing in hung lhung taponte nati jeh a na lungkham ji. Ka kivop kha hon lou chu keini. Aman duty kipa sepai kanun a um. Kei Christa sepai, ama government sepai. Khatvei ka lunghang a, i kivet lha dem nang Christa sepai, kei government sepai, kei Christa sepai, plus Kachin training kati. Ai ta hi vetsah chu, ta hi, mecha hi vetsah chu. Kei jong ka ngapchat thim chu. Ajeh chu kum hijat sepai a pat a chu jat lam vang a chu, nikho khat a lahdoh a, missionary a kalsong kha lou hi chu. Kei ani sia hoi lang lang a ka va hitam. New Delhi ka che ding. Bus a jong train a jong ka tou poi, Bongkang kan ki reserve jeh a, ka naosen toh Bongkang a kok kok tan, Old Delhi kan jot ding na um dan chu. Noida, Faridabad ka che ding, Gujarat ka che ding, Punjab ka che ding, Chandigarh ka che ding. Ka hung lhun phat le ka thusim chu khatvei vei angai man ji. Ajou le ama quota lang hoi lang lang ama boxer hi chu o. GIMS lang ama hin. Tang a regiment va boxer champion ahi ti vang ana nuisat lou diu. Koi tabang service bolna lai hon bodyguard na na kipui thei u. A regiment va hat pen pa hi. Champion akum hat dan a champion a um dan. Ahivang a chu, achea boxing jong chu lhagao mangmatna jah a man lou. Nilhah khat hi Bible College chapang ho hung uvin. I hung kimupi u, ajeh chu ka chapa khu, Khailalmon khu ti vang a lhagao thu a, ama khu ka toson ana hi chu. Class 7, 8, 9 a sim chan a Pathen thu a, akhup dup liu liu a taona na man jeh a ka chapa. Ahile, ka chapa hi hoina ka che hon a la hi asah nom. La hi abaihat um lou. Kei ka naopa, ta Molcham a, nidang a cameraman pa Kamboi khu mi tot se ahin. Na tupa la khat le ni hil in, Bible chang hil in ka ti le. Chinkholam bung 6 chang 6. Phatah tah in na sum koi na vel hi jing inge. Ta khu, atupa khu, na nu hung lhun lhun le na sim ding, ta khu na hil. Ka hung lhun le mama, verse ka sim ding, ati Chinkholam sum koi na vel hi jing in. Ei le kinui a kithi ta. I'm sing a song once more, aga ti. Ahile ipi la, sata, sata ka ti le. MB Baralgan Saridon jong ei jou lou ati. Bo, ahi chu chu keyboard khat na me asah chu. Kei la ka thi ka kithi ka nam ka kinui kithi ding ta. Mama ngai ne ka la sah chu ngai ne. Sunday ni le hoina ka sah ding. Bo, ei le i un long ta chu chu MB Baralgan te chu. Keyboard neo khat ka neo chu me asah hi ta chu kijil ta chu. Ahile hoina chu sah lou la kap ding am ta, ei le lungkham ta, chapang chu. Ka pui le hoina hi phat nan kithum hi ta chu, ei cha hi. Hung ding doh a, kulbit langa hung ding doh a. Vo henu, pastor ho a koma hung ding uva. Stage chung langa a keyboard neo chan kichoi a an me a an sah ta. MB Baralgan Saridon ei jou lou ati le pastor hon, "Hallelujah, hallelujah." Oh, henu. Kol pastor ho cha mitlhi long jong um cho. Chapang hi ti cha khat in hitabang a la sa, "Hallelujah." In ta le ati cha. Pastor ho si chu chu lhi mu ta cho. Ahi chu va chu Bible College chapang ho cha lungthim u ana sukha. Ama chun MB Baralgan chu lhagao la sah asah ahi chu kati. Na, chapang chun ahet lou hi chu. Pathen athangvah ahi chu kati. Ahi chu va Bible student ho chun ka in a hung nom u ta. Ahung u le apa hi hung thangtom ta je pi. Phalasi le jong evangelist khat na, ti dan a chung kigel. Ahung dingdoh chu, "O, matlab," ahin ti le, achapang ho chu kicha uva tai. "O, matlab," ahin ti kicha. Ahi cha chu, kei alunghang kai poi, ma ahin ti le, Okay, sir. Okay, sir, ati vang chu ululung ta chu. Ajeh chu, hiche student ho chu visit na che teng le Christian te hon an suhgan thei jiu hi chu. An neipu hin Pathen thu adou da la, ei vo gu nu hitam ti va kicha va bon vana kithing. Kei ka lunghang poi a, ama ana hung u ka kipah e ati phat na chu, "O sir, o sir," ati vang va chu kithing u. Avel a tuni chan hung kithah talou chu amaho. O, matlab, apna apna kaam sidha karo, ati le. Natohna va pon tho vin lang hat nu vin ati nei chu. Apna apna kaam sidha karo, ati chu. Ahile kolpa va chu le do le, natoh toh ding kitoh vin lang thitben kihin uvin. Line na hung ngai poi tina hi chu. Ahijeh chu adam sung vang hung kithah talou. Ahijeh chu, ahi ni chu hin tin vo, akichat thei lou lou va nung u ka chu ti khui. Ka chapan la hun sunga din doh problem bi bral gana chu ti sa. Ka genthei dan dan chu. Ahile ka chang hona chu ka nu chava chu genthei ta. Lhagao lama na, i panpi ding umlou pi chu. Hiche gal chu kan thu chu. Christian ijat, Orissa mi atha ni jingkah u. Athai ni ti dam, ani ni ni thum nia, in dal lun ho chu mi 60 val u. Orissa nan kute, nangho tabang ka tha chai u ne, vam ta nang ipi na ne dam, nan kute kikouvin na lung la dia tiu chu. Ka mitmul jong phalou. Tuna kin ka bol hi Hindustan toh, akidouna dan toh, akidouna ipi mam. Nochi jon ni ka puidoh a, akithat go ka huhdoh a, tuna akipah talou, akipah a, min halna nei chu Hindustan dan toh kitoh lou ham. Ukil ijat, official ijat nan kipui uva court ka kai vang uva chu, Pathen thu chu koima chan anil jou lou. Tunia nampi a dinga na tao uva, hiche uva na hung kitaosa na dam jeh a, na chung thu kitan chu Pathen hilou di chu ti chu. Semthu dan hi ti chu me. Semthu dan in tonsot gam na lhut dam, hilou pi chu me. Na tahsan vanga lut ding ahi chu la. Nang jong dan na nei chu me, na nop le na sem thei chu me. Kei kisem dan. Sun le jan a tan ti neilou a ka tao ding, Pathen toh ka kihou ding, Pathen ka thangvah ding, ka nam a dinga ka tao ding, kei kisem dan tina na kot na tah tang. Iti dan a nang ka chunga dan na sem dong, na thi phat le hoiya na kivui ding. Thi nia kivui na di lungkham ngai lou pi a. I kivui lou le vacha ni nian tin, vohcha uicha ni nian tin vase tah tah u ipi ki dong. Ipi dan a na chate ji nei na dan a lung u kham. Nu le pan lunglhai sel a na chate phattheina ba na kichensah le koi ham a lunghang ding. Nu le pa thu ngailou chaten phutani na bol thu hi ja. Na nu na pa thu mang ho chu. Na nu